pasá, sinembargo, nos a kumsa ku e parti pa skucha i nos a bisa nos a bin pa skucha, analisá i aktua. I den e parti di skucha i analisá nos ta papia di skucha esnan den vèlt, skucha nos profeshonalnan, pero siman pasá nos a kumsa ku un sekshon unda nos a sinta ku dies kabesante di skolnan di DPS den un solo sekshon tur na mesa. Mi tabata e promé parti di reunion einan i despues a keda un tim pa por a reuní ku nan i ventilá tambe kiko ta e pijnpunten, kiko ta e puntonan di dolor, kiko ta e puntonan ku mester atenshon di inmediato, un tempu mediano òf largu i nos ta kumsa ku esnan ku mester atenshon di inmediato. I un di e puntonan ku a resaltá ta e beleid ku ta tin desde e minister promé ku mi, e niet zitten blijven beleid. Awor aki manera bo sa ku e mayor ta esun ku ta disidí na final i esaki berdaderamente nos a pidi pa nos analisá esaki profundo. Nos a haya hopi komentario di e hoofdennan di skol ku ta den e field Pakiko si of pakiko no, i nos lo tuma sierto desishonnan den futuro serkano al respekto e maneho aki i si ta e mester bai bek n'e sistema ku e niet zitten blijven beleid por ta no funshoná manera nos lo tabata kier. Nos lo tin ku draai esaki unda bo tin un draagvlak, pero ku bon argumentonan tambe pa e mayornan tambe lo por komprondé, pero laga nos yega einan promé. Mi kier a djis splika ku ta un dje puntonan ku a bin hopi ariba riba agenda ku lo mester atenshon dentro di poko. Un otro punto den e mesun reunion tabata e invallersnan. Nos a nan ta papia di un minimum bezetting òf vaste invallers. Esaki tambe ta un punto di atenshon ku nan a trese dilanti ku a yama nos atenshon i mas ku klaro hunto ku e komishon i konseheronan Nos ta analisando esaki. Departamentonan tambe lo duna nan input al respecto esaki pa nos por bin cu un maneho mas concreto cu ta sirbi atrobe na final e e algemeen belang, manera ta bisa e bienestar general. Esey ta pa locual ta trata e reunion cu tabata tin cu e dies hoofdennan na e momento y nos lo sigui den e trayecto aki pa reuni y scucha Tur e hoofdennan di skol, schoolbestuurnan, nos lo bai hasi bishita ofisial dentro di poko na tur e skolnan tambe. Pues nos kalendario lo bai ta keda yen pa nos por atendé esakinan debidamente, tuma desishonnan korekto kaminda tin e trankilidat, e pas mental i asta por bisa felisidat praktikamente den un tereno, e tereno di enseñansa.